Uhulumende uyakukhuta kakhulu kubulawa kwebantu, amaphoyisa nabo bonke laba sebendelana nekulungisa tekuphepha eveni nekushiswa kwempahla. Egameni lahulumende ngithanda ukuthi ngililele imindeni yalabo labathintekile, ikakhulu labo labashonile ngale misindo lebeyikhona ngebugebengu lesobukhona eveni. Ngithemba kwethembisa ukuthi uhulumende uyakulandzelela lokho, usetinyaweni tabo labo labangesemva kwaloko. Futhi uhulumende uyathembisa ukuthi utawubambisana nalabo labashonelwe ehlobo tabo basemsebentini ukuthi bafihleke ngendlela lefanele. Labantu laba bangale misindo lena bantu labathi bona balwela inkhululeko. Uyatibuta-ke ukuthi bafuna inkhululeko, ukukhululeka kubani, bagcilatwe ngubani. Siyati-ke ukuthi letidlamlilo atitendeli nje lokhu letitendela kona, titfola tinsambasamba tetimali emaveni lesiwatiko nekuwati netinhlangano lesinawo nemagama ato. Esikhatsini lesinengi labo labatfola leto timali bayabe sebacathatela lamaSwati bese bayawacasha ukuthi ayowenda bayogila letika. Lokho-ke kuyatholakala ngetindlela letitsite lesesitibonile. Umuntu uyatibuta ukuthi laba labangibona bakhipha letimali letinhlangano bafunani kulelive lakithi. Yini lebacabanga ukuthi batayitfola emva kokuba sekuphumelele lokhu lebakubhebhedlako. Kepha uhulumende uyathembisa ukuthi noma kulukhuni emaSwati akacine umbutfo ukhona utawavikela nawo emaSwati. Siyethemba ukuthi akanabavumela laba, atasibambisa asikhombise ngaso sonke isikhathi ukuthi naku lapha bahambe khona njengoba sacalile nje asibambise. emaSwati lamanenge alahlekelwe ngemisebenzi ngalokushisa kwemabhizinisi. Eminyakeni lophelile kwashiswa amabhizinisi lamanenge, nanamhla naloku emaSwati ahlele emakhaya. Nanyalo kushiswe emabhizinisi, kwashiswa nemagontraki. Lawo maSwati lawo sikhuluma nje ahlete emakhaya. Ube suyatibuta-ke ukuthi lo muntu lowenda loko ingabe uyakukhulula yini wena uliswati. Siyathemba ukuthi emaSwati atababona labo abambisane nebetemthetho avele ahambe embili kuthini abalandzele labo labenda lokho. Uhulumende ngeke ahlale agoce tandla, futhi uhulumende angeke ahlabe leyo nyanza leyo, utawuvela asukume ende lokufanele. Kungumsebenzi wahulumende-ke ukuthi athi abone ukuthi live libhekaphi. Siyati ukuthi laba labenda lokho ngilaba labangafunani nekukhulumisana kwemaSwati, ngoba phela inkosi yamemetela sibaya kanengi solo ikusho lokho noma ivula iPhalamende yasho ukuthi itasibita sive nasikhathi nasesifikile. Bayabona-ke la bekunene ukuthi isikhathi sesisonzele, abafuni-ke kwendeke lokho. Ngiko ngase baqhuba ludlame nababona kuleso sikhathi sesikhona, bafisa ungathi kungabe sekuthiwa hayi asisenawuya esibayeni. Sithi-ke sithemba ukuthi sikhulumela lokho kwekhuda kokuthi lo moya lomubi sisetinyaweni tawo. Emaphoyisa embube, emasosha embube nabo bonke nje labaphathelene nemithetho basetinyaweni tabo.